bajan, está en uno de los, fue el último de los motociclistas, ¿ok? ¿Ya está todo? No queda nadie, no queda nadie. Bueno, ahora sí. Bueno, esto es France and Motors. Vamos a ver lo que encima. En aquí ya. Ya Santiago, que ha caminado totalmente hectáreas, kilómetros. Los corredores